Alright, mbia mono sano mwanchu muligiria sensemo yende kerto kusangamo naye muneka kogote byanga na mange tukwaliganira bya sengencho yeli tukeliga ikobo ngona kwaliganira nda sentunda yende onyara kusangamo naintwe ali Kristo atobangirita sengencho yeli tukeliga. Karibu sana Reverend. Asante sana. Nyasaye tigago sesenie ekarogo chikotoletera linga le Nyasaye. Tukaweze kubarikiwa. Bwana mwanchu mulira ndio tubwate sema mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital na bogo tulikira ujumbe namba ya simu 0792198834 totebi unabarikiwa kutoka nyumbani ama unabarikiwa ukiwa sehemu gani na demero barikiwa hata senye nchili tukiliganya saya nyaruto tusine 20 asubuhi. Karibu sana Reverend. Asante sana nguralia sinye libagasi mambia bono aba ligerelia bonsi bagetembe TV obeba Ndizi TV Tigambari ya mwensa seri tukulia lero asingi chinchili kuruwase gitabu kia Zaburi 11 ogosoma isatu nchentenene konkuru karevani Jacob Masese Omache umupasto kenyero la PAG ase district ya Suneka ase kona muba kenya sae ase tukulia lero asoko base station yetu ya Ndizi binabiro bya nabi litanga nikobaga namo bakenya sai asengi nchobero mwegenwa na enda obeire oyo bwokubwa no gosemerio konene mono asobu magwane na iche konyora libaga lyokobaga asema byabono bamito bana na tato gosoma tsato ya Zaburi 11 ogosoma kwa yisatu biblia lero tebanga onya maruso ataguiwe ngentoki omonyene oboronge aranyare gokora indaite koirora onye amaruso ataguirwe ngentoki omonyene oboronge aranyare gokora tikatosabe Jehova Nyasaye aserie tariki ya Kristo Yesu nakubakire nagotogire nakoirobona nasengecho mambiyeye buya mona sengecho station yetu Ndizi asukongalenya ko kwana lingali yao asemambia bono Nigona asabero mwiko mochenu anyareka bakawika akwa na munubo mabwane no yoro motegereri umerana magania ye ege kugara ni boli Nyasaye wono kwa na munubo mabwito no to konye ase tutakonyara ase Yesu yoro motoria na sabero na kwegena amen abani tobane ebiro tomenya tene biro bwate mechane mekomu no yora to konye ntomanye tenga nigakoro kwa Nyasaye ndage to kwa na linga na linene Komenya asebiro asense ya asarekire abami tobana ngari to kagani asoma tegera yon tegera tasemambiyeye nebi tobigana to koreka asenseye nebi tarange yorokiringe se yanyegeriwe nebi tobikwara kinga Yesu ngangare koirana nakije turu musongo Nyasaye Daudi akuchukuligana yorana no nyande bintenjera bigo koreka ekene ese yanyegeriwe Ebintu byanyegeriyense nebinte binge na wabiga marwera akiranyegeriyense chisiyasa cyakiri cyanyegeriyense lakini tubwateri chibuno gosemeria komonga oyo chakiremere meme yokoro kunyasaye imeyobo gimabweto oyemera Nyasaye oranyare ko bakago tokonya ese yanyegerire weterasa marwere ese yanyegerire weterasa bitina ese yanyegerire weterasa amangana y'abantu bagukwana lakini tole no gosemeria komo muri musombo Nyasaye gate abana ekero amaruso yensara yeriwe inga yabanyono boronge era kokebare abanyono boronge barabyaba nabamonyorire kuruze Yesu kaba motori asobori mabwabo nabangamirebe bande manyarako bakubitiga kwale manini ngari Nyasaye sigetabu kemeranganyo 15 emerangevere na isano na isato abasoma 14 abami tobane eyo toge kogo Nyasaye nakero tugo tigerire twanyaraka batoko mwiranira eyo tongero Nyasaye ne tumtumuna mwanje bantu ekerese yanyegeire kituri ko babari tukire nigotoko babanta bangaini tabende kolengana mune Nyasaye anyare teko bagakogania ashobo gimagweito nikita kiri tokole ekerese yanyegeire bani tobana tagetengo tebinga nambere amo wekatomanya ngaga yobo kwa gweito bokurwa Daudi arakabase gitabya Zaburi ya 119 ingari nyimukero ya maisha n'ucyase bitunwa akabone ngaga yobo kwa gibone borarwe ekerese yanyegeire ngainda yobo kwa gibone kurwa ekero abantu bahucho keire atagete konita ngainda yobo kwa gibone kurwa
nyegeriwe intore na wasemedia senya sawe inganonya ne president yeito te konya kokonya mwana bantu oyo rakonya mwana bantu gakorukunya sawe na kiyekoro marita boringa ekero omarusu yobo gimagweto no kwenye na gweto na seto menyeta nyegeriwe ichumo nyeno boronga takere bakora na ndeye mo tonyoranga amonye no boronge na takete koligero ya sensoko yobo gima wakana karabo korwa igana senya sare magoso tayo era ni gago tokoyo asobore ugweta gakogara no muya ingana ya kabado tagatinya nya sago konyo manyeneke ekera marusa itayegariwe igatobe no semberia ngojo chakire merememia asobogi mabweto ni ngare ko baga konyetabukia tagatego tamo mwana bantu no nyeto manyata so wiko bwense shetani yakurwa munendo tagatenya ko baga komero monto lakini wandagetego tamo yo mintone no nya satani yakurwa munendo taliendo intore nendo yegesa kukia yuda oyo koropanga yeso aya mosemeyere takogera ko baga usokiwa na sao chakire merememi yeno yobogi mabwao na rekonya kana ngaso mabwao na sao kweleke ukyo wotera na sao kweleke ukyo golandia na sao kweleke ukyo sawa na sao kweleke ukyo sira so bawanya sae onda tenga to kwa moyo anyebo kimabwao takete kanyaliwa asenye to yama temwa intore no yo mukuru kwa nyasae oyo nere ko semeria ebinto byatebera buyaseri tara yeso oyo ni tono tegrata semami abono ni tenga tebinya so mabwao bitumbigo chira buya ekera ese ya nyagariwe binigo kurase gitakia Yohana ikomya gosoma ikomi omo ibitari gotagote tigaire aitena gosaria olenda byosoche agara tobe nobo gima naende tobe na baro gosobonge asema mi abono na sana taite no nyese ya nyagariwe no nyogo sabri kwa nyagariwe no kwenda kwa nyagariwe itorase totale to semariwe to imoyo chakire merememia nigakoro kwa nyasaye na tokonye woikomoerio yote karatura haremererio yote karatura haremererio maso wasiwe nyasaye yomitone tegetengo tevinga ekera marosa itakonyegeriwo tuaroba semeria nande tuare kerenga igoro yobogi mabwao yomitone bitone bigo tabiato gosa bitomiro bigo tabiato itaso bogi mobo nyamoterwa na se kanisa cyangeriwe ona kwegera kikoyo unachikanisa chiko buchamono nebibe nanyora nalibikare ko buchamono onyendere chikanisa chigo change chabucha nebibe byanga ko bigoke erigo yaro twara batebana boroso bwense mbora nyageriwa lakini asenge cyo nyageriwe muna tokonyora chikanisa chinge ebitina ni wabwe rete ko bucha endamo muri rete ko bucha ibera ni wabwe rete ko bucha amamane yabantu kogechana igabo ko tiri begari nene onda yetenga tabo yo bitone okwegena kwa nyageriwe abasemeria kwa wasariwe etagetenga tengo itajora mwayo wogima bwao nyasaye na bwakomuro belyo muya amono bogima bwao bokwegena na nyakero bozo bwao nyageriwe oyo kurupa nyasaye tari kuri ya bantaba ngeme yekanisa ega kuri yo montoyo mo oyo mwegenire ocho alo bogima bwao yakomo kolera nyasaye ega takia Yohana ya no wasoma ikominere bali ko bana bose abamwegenete bali woko bwao kurupa bana banyasaye tari bose bakogende kanisa bara bana banyasaye nani kunyara kana kerendaki alego ko mwana nyasaye aso mwana na tori asenge to yaki turanga nerebe turatigerebe turamua kumukorera nyasaye unaganitie ondate ko bateka koganda kwa kanisa matukamange tikogo gokora ko mwana nyasaye omwana nyasaye no yo gokora wanja kwa nyasaye ojo gokora wanja kwa nyasaye no ngana kero boso waje boranya gariwe nato kikabwata satenine no ngana kere sera gariwe ondate ko tenga
bagoka tebango bakonyi bwana nasi nyasaye nyasaone nkonye ekero kimi chano kunere kondora dama nyasaone inni wekero lokiane nonga bantu baruchikende kiyaseme ayeteri nyasaye tigakwegerera sobuguma bwa mwanya bantu tali na hindara bategerekia mwanya bantu baro batita moyo lakini ndona nyasaye ala batomoyo ala batoga semelia nero chakire meremeni yaso tole nane nero ranya ko baga ko jetabokia dinga nanda ko kwa no jintone nane bito bya buchire igobe nane ya ko bere igobe una bona marweira buchire ene gonga bego sengenta bantu chinga bachiko mabantu amagoro ga ko mabantu eme tuge watira bantu bakra bande bateringa na rogiwe kage tenga tebe yo nitone ayo masemere tinyasae done ne kero boroso buaya gariwe biblia ga bataba se ta kuma baro emeronge bere nei sato aba so emeronge bere nei sato ayo yo kage tenga ngoro wuore aba muele ni nyasae ti bari korobeka aba muele ni nyasae ti ba kunyara koba babu cheru sana banyanabi banyare kugwa oyo koro kunyasae to nero semeri waito oyo koro kunyasae to nero semeri waito oyo koro kunyasae to nero waito ekara to komunigeria nigago to konya negetaria yesoria bakwa oyo mitoma tagara yondisi tivia semambia bono nitaga tengo semeria semambia amana na ko berira makongwa sogima okwera kwa nyeriwe na beko nyare kana bali mo chira bara kwa kanisa tagetemba tema tori era baragwa igera yeso ko kwa nyasaye odore moyo watokonya asebira byeto byemechando oyo nero goteranga ndangerie nande tana gotiga wekere ni chira chabantu baye ege ko geregia gukwana ere ni gogeko atebe ko gendera rore ni go gendera atebe ko soseni wore ni go soseni wa atebe ko mokere ni wore igoro ni go mokere ni wore igoro mwanya bantu tali nagaya ekero seya negeriwe ekero kwegera kwa negeriwe ekero kanisa yoya negeriwe ekero kengeri iteko negeriwa oyo ni mara mogoko ase bali batara mwanja yeso tagetemba tabyo yomitone kabase bali bakogoka ekera mayago koleka ekera matemo yagucho tigato komyaso kwegera ekera manana yago chamakomu tigato yeke mono aso semerio konene ime ya Kristo Yesu yamitone gitatu kwa sema miyabo na wake shida ela kinire mona so mugimabo baka waikiro kwe boringa igi yako garango chane kege sakweke baba to bande wale buya tagetenga tabenga mechando yao ni yema nyekaneta se nyasaye bana kwa nyeriwe to kumoyo nyasaye ngo tawokeria buya nare na bwato morobere buya amo no gimabwa to baisa kumoyo na kanisa yao na teri watorwa tagetenga tabenga no nege konyeriwa na ngaba tabenga teri nege tokia yeso reinde nera talikore ngani wana wakabe kanisa talikore ngani wana wonge na wakabe abantu bako bemeye kanisa era ni gakore yemioyo na ndo konyo muntu oyo mutamiri na como semeria aseme chando yao mware nyasaye asoba komu wao mware nyasaye mwanja bantu bako gotiga lakini nyasaye tako gotiga yomitone mechando nere kwa nyorire ala komu mole kwa menyeire emechando mpaka waterienga nyasao yotayo tagetema tena mechando yao teragua ogo semeri kuni kwa se nyasaye mechando yao tera etari nyasaye egendoga kore mitone mosemeri nyasaye mami yabono itomiri bachukamo muna vyarenge eta bautingo vera segietara yeso aye omoyo dera nemechando mambia mugokonoreo dera no kuramua mambia wasawatagi ungoro dera no wasekerwa mambia wantonga tababare nekene nasao konyi huyo asemechando yaye haleluya yomitono matalio ndisi TV itaretenga teringa enyasao yuchakile mirimimi ya asoba kimagwao oyenero urago konye noyenekere merindo ya chile eyego konyegeria enyana kobekiru kuigeria oyo nyasaye oyo utabutige mosemeriere murigera yere erengo konyara abantu asemechando yabo no kuriya kwabo mwanya batoro babo kurigeria mwana abantu baikire babo gani bagose
monene nitaleteza bano muntu asemambie ye egera polisi akoreringa na liyo asoboge magwao none kwerusiri moyo none turo chikendekia litukolia rero memariko garotana nichwa sende aba mwaro sire na chiguruwe na chani matimokie chiguruwe china chiatagwire ogasemeria kwao chiguruwe china chiagerire okwegena kwao paka wasiri gutaya ya korwe kanisa gosiase yende wase nonyoro morembe gogotoka Yesu mechande yogwata yenda yaho mechande yogwata yomagongo gokoroma mechande yogwata yamagoro batebre presanero batebre sukari goitere Yesu nale olero ekerora morire nonyo bugimabo wengeriwe nanya batebre na sukari yote koira nanse itore na yasao ito oyo goturwanerera nitagetenga tusaro no muntu asema miabo emechando yaho morere nyasaye egeko gerere nkonyarare nitaga toyo mitoyo wegani ringaneri nane nutaga tomo nyore Yesu kaba mutuja sobo magwao egera bito bichenti mwana yakomerero bobe egera nyasako mento kwegena na nyo kwegena kwasire nitaga tenga tebe ngari tukori neli tukoriao kwano gosaba konyuma yane yango chigokora teba ngomone nyasaye nachira sore asema ndiabono namagire numanjete inche noyo naye noyo ne inchana kayima namanyinga Yesu imbomo chengwa sobo kimagwane imbomo ikerwa sobo sibwao rusha kerekere onyara kama kokongekera maya inyoro gosemeri gotako era bona nyasaye koranje wa chinzoro chiane aserieta ya Yesu teba amen monene nyasaye aserieta ya Yesu nako bakira nako togire nako yo monene aserieta yo motegera lione on this TV nyasaye moyo inaneri ya chira sekire wanete asekero yo monene gwerusi moyo bento ya musarekire bakore nako semeri tikoyo ilo nasabira aserieta ya Yesu rara bana ba mabera no nyamali bateru mabagwarire amarwe atarwene nyasaye moyo ekero kwena kwaba kwanyegariwe nasabira semambia bono nyasaye chena kero yomo kono mogakoria kono monginoria kono murali momusekuria o momento wasemeria egeko garaye numbia bakwasengejo wakolera maya nande wasesenira bana baho kwakorera kona senge kanisa yao nyasaye wasesenye asegeta ya Yesu oyo romotoria nasabira nakwegena amen yo mitonya sati gago sesenye nanda gokorera maya kora nyama sabo nitagete koina maya nesimi kora nito saba munaye nanga sai no ranro ko moyo asegeta ya Yesu igongero kora no cheko masese oi bo mache mwancho na garo mo baso ka go PG yo kwato mo chango litukoria lero namba ya nagero 07 27 98 1866 Iyere asiro isano na ibere isano na ibere kianda isano na isato eyemo isano na isato isano nemo nyasaye abasesenye omorembo Yesu abamone iwe abasesenye studio yaito ubiyawenya saye borarekani biyamono sana Reverend Aseringa ligi ya mwanchumu ligile karto igureringa nelio korwa se Reverend Jacob Masese asangira mo naitwe igobono nayo kwirege tambo kirutwaro gosemelia nyasaye sengincho byonsi nigo biko nyarikana asare na nyasaye agende